Kardom ili running tikathar ini ada pabirta Anton pen Karbieng long angkang pielong political ratcharia song non malom prek jama party pen BJP long kaching beduna phai bad bom tanglo non malom Karbieng long angkang pielong constituency inquiry trok angbong along tin habar along tami BJP asong pen mass joining amai pi kideng pon pinang do tanglo lapen bang so long prek jam political party along ki do tum tami amithang ki do don bom a party pen GOC suri amuluk BJP asong along kachipo armu phai kai ki tami klang tanglo son sila pu west Karbieng long lakhaner kep hamren constituency along tami kedam tang wosi ka chiklo ni phai hi niar ni hamren reng bong hom odutiram hol along puthon mass joining amai BJP pen deng pon thulo bangso mai long tami APHLC ASTC lapan congress song along kiduatum puthot BJP song along chipok dun thutanglo bangso long locally mongol sing timung lapan alhisar poman pen MLA rup sing teron chatong dun si prek jama party pen ka chipok dun thu atum aphat deng pon an parta chairman commissioner atum pen chenglok BJP song along klembang phubang phiatum chatong dun renti news text report Karbieng long news joining a program lo la selada ke ala long hini ke thombaga piesa ra aprang ke jon lo ta edon don ni na sondo kolo la serong Karbi penta do rong chingdon penta do eri porbon rong penta do la pen phongyang re penta do la pen ke nisrong khang penta do athela haya piesa long ke chu ke damtang MP election hut kerem aps no la se MP election ju depend along tin aps anta joining a program club ado matro ladak elitum rong chingdon aps bang club kela la se pinike rong chingdon a program lo ladak la joining a program lo la se along nang join nu de tum don ni do na ne do hal hai tum ta pini ladak nang join nu la so teng lo prote ke wangi MLA election ke ladak pen 100 homosti pen ke 100% high popusi ning thelo Pirthi muni tatum kisuga chilang jia dim mesena dim dolo puloti isia ki joy ki ang thekdu phuloni hawar arara tumta non ki bang jipen ki kisuga chilang jia phan mesena warsai dolo son si phuloni 30 bedded hospital along phuloni atum kahomrida labangso kahomridam hot Dr. Sarthirong hangpen nangkapachini dunki bangso phuloni 30 bedded hospital along non pen ki 24/7 long ponpo lapen so arloatum also kachupa thepen mahang ke pathek lahai hui ahot stami non pen ki dagamat do anawar saipen claim pon unpu busi Dr. Sarthirong hangpen pherangki athengno lamthi nangpachini do phuloni pen aruning tikathar Karbieng long news mate reporter alangi tuma phanta lili hin pen apnang su kardom pi pajor no lasi non dakle tum na puloni aprang ke model hospital pulo sedame model hospital ben non puthot ako FRU am ingku ponno la pen FRU ingku pondet pen non la dak 24/7 aso dak ke duara tatum atungarai lo mate ba nahok lewang sedame batak la 24/7 ang tum service long ko se jelang long ko la so abar sai non dakwen ki kon lo la penang ke la dak ni tum ke cheng si ke la son la oso ke pa via operation tubectomy por so operation la dak ke cheng si ar ni dak opening ar ni lo la si la swar ni bang throp ar lo so tum phan tubectomy operation claim kon lo la pen ako puthot la dak emergency elective CS cesarean section operation claim ponsi inut oso amhang pathek bondo cesarean section pen lapen claim der artist tame also pen apita mesan pen nitum dapen bidai long lasi mo artist tame dakatungarai arara tumra pachni lo than pachni lo je dak non ke 24/7 service dolo lasi 24/7 जी माने information hot mane kenya ke sik sagdo blote rang so sedame jasemet ke
unan ke la OPD apor sebang nai athe OPD apor ahosi medicine ke lege OPD medicine ke kelong chat OPD ke athe pharmacy satu bang ke la bang ke api emergency apor ke tum ha bang jipro ke la emergency medicine ke le bang lada ban to an long po samela soda bang ke humrui re data hai bo Totally nom jasmet doctor bang pon don no marke na kimita bang bom lasi no marke bang ke kan ke dolan ha karena kimina jon da dolan la tu bang ja non suti yang mana preparatory leave and pension na tu nitroxyapharman la tu sido na tu na no bang parang jon ko rong mongwe arlo rong pli arong arada tum dolong ka we pena jok lu ka chalio somar la pen rong arada tum ka chileng jia phat kisung kedam tang tarik ne phai thong ke parni arwi ke jang pen lang ke thepar pe ka jok kai ki lu ka chalio somar tum ka chilang vera towar mati adolo ke hing no la pena jok lu ka chalio somar la pen rong arada tum ka chileng jia phat kisung loka chali osomar la pen rong pli arata tum kisung pu thek long si rong mongwe kara ro tum hin pen puthot jingki che than pon pen KEC kachari ke thek ke dinga tum phan kisung pen ke pe jok ji phan chuning report tangti rong mongwe kara ro tum pen alam thile arju ponsana rong mongwe pen jona sing tisu Karbing News rolo nalitum pini dak nalitum darong sare sui sonamate dak nalitum ronga gora rong mongwe pangrong pet rong phokep rong gangbra tung chetong amei lo nai tu ferangke korte bani phan churo lo ni tum la puson thak apor channel long penai tum ta la puson thak sa por channel no poni phan tum na churo lo la si pini ni tum dak bisikoi kasik sakda bangke dolong phuthak la si dak payarong pen ko krorong la pen langherang la pen timung rong la khat hom do la so dolong bang lang ke he ke pon rai joy ni si ni tum rong ko anya rat tum kasik sak dun to ko lo da la si ni tum dak soching han ta ke par lo arong asar rong mong we rong ra la ka do we ni tum chetong pet pen la bang so ka charap chetu nang ko di mang ke dak kasik sak thepi mane ni tum para hara ke kap kasik sak di mang la lo somar lo ke charli pen cheng lok la pen sarpima sarmar pen cheng lo la ka do ga we chongda chetu lo la ka do we awar sai no ni tum long bhari sik sak bang do kok lo lasi nilitum rong sartum kachuning ri damake nalitum ke theke ding aprang sini phan pulo ka cherong pe pistame dagalang like da sochin han talong alang like yam lo lalang li phanta meri tum chuning ri lo la pen adun thu cm la pen hala dorsing rohang alang li tum phatani tum chuning ri lo la so prabjin peni tum phan la bang so awar sai ki claim ponji phana bang nani tum mali tum hanelang ponte nan tum churu la solam lo la si pini nilitum la bang so mithangat asai hempen nitum chiri bupen labang so ka chingrum dam ke nilitum rong sardet pohormu kali la penitum ka duwe angkang selong polam ditu angkang thepi kamita me pupu ke dang bang ta me kasik sakdam bang doko la si la so phuthak si nilitum nalitum ke thege ding atum hatani tum labang so lamang ke ni dun ke nang pangjang nang kolap pen nang tum phan kang churi nang kok lo la si nalitum ke kleng ke dam ji ke der ke pra ke nalitum ke thege ding tu si chini lo la pini tuge matro nai tu haka chuni ngari lam sini tu ke nai tu hana ka chini lo la sini tum pini da khache tong sar lar pena ando jo la si saru sar ha tum ta do la pen nali tum la arja ropet da ropet tu tame ketama lama kelang tum phata ke paning jini yata apor pilo la pen nili ke jo da rongora arlong aro melong president la pen ko angkang si district committee lo tame nili jo thek there tame jo executive member long si district committee long nili charap chek tu dun bam rong sar hin pen la pe to ma suisona met bang ekra la so men bang si tum si non klem bom la si non nili phita ako mane asar tum kaning gi dolang jo la si puthalang li phasa ko por pi tholo Karbing News along babu tok bia chor kiso datpu alam elven teron arjulong si tong sekotpen kisong dat abang phia phan dihin kerap kipida son si pholoni constituency ke parlo johai te rang rang maker babu tok bia chor son thoma kiso ka cholong lokpen ai hematum kiso ka chilang chia phan kaduri datpu alam thik birta pangdak pondat phit tong sekotpen BJP along klem bangphu elven teron arjulong si babu tok bia hem home redam si asaw vets tame dihin anat kerap pajerdaka
La sikiso darabang phi aphan Karbeng long Tanmas Council long Kachari bom KECCM Dr. Tuliram Ronghang pen satame akera kipidon akenang sot pasi Alvin Teron pen perang ke angno nang ningjidu phuloni pen aron intikathar Karbeng news Karbeng long news kelang aradon panstame ini nilitum Karbeng long news pen paklang ponsi birta paklang ponsi ton hak thasi Elvin Teron alangli kisodet puah birta arjulong si alangli dak babutok bi hem nang humri si alangli acor apan rapono dihin nat kaduri det pu alangli cinisi la soputak alangli nang humri si dak adim aklong an nang humri si nang lang cari padosi alangli kerap stame pi pajir pono asawes stame la soputak ilitum alangli Elvin Teron panle ilitum arjupon tuna alangli kopi koson si alangli tum non efrangke weng long stame cerap citu dun bomma la soputak le ilitum arjupon tunang la si alangli panle arjupon tunang lapuhen lo alangli Elvin Teron alangli kisodet pu arjulong pen jase met tong sekot pen dak alangli babutok bihem alangli nang humri lo babutok bi acor kisodet pu arjulong si la soputak alangli ethithini alang lipen kupisi ningge pon ma la soputak ilitum arjupon sna adangla 12 homusti Johor Teronarong lada kisung teknik sota kalilo mane unde nilihin ben Dr. Tuliram Ronghang sarpan kacuning ri lo prabjin ben la reson card avedana joine ma non kisu kacelang phana sap so kadure kisung lokok lo Ayushman Bharat avek jarlo la se non reson card kelong le phanan olkar biang long angkang pi aphan un anbang ke sar nangle Dr. Tuliram Ronghang sar nangle ke ratapan kanghon kajin so thepik bang abang psi apot abang phu apot la se nangli phan bang nang chuning rilo jan prabjin pen la ration card olkar biang long ke palong je phansi nilhen pen chuning rek lo cardom nang ke humri pen dihin nat stame alang li kerap pajir pontang lo la se alang li non un an ke alang li stame bor I pipon popusi nil tum mathengno stame nang pachin dun lo lan se Karbeng long news ke lang aradon pan stame nilhin pen stame lan se birta nang pachin pon lo kaldom